Кӱрес федерациязының араласчызы Владимир Топоев кирек-пічіктерні чыып, пӱӱл президенттің грантын ікінҷі хати утып алды. Иди ахчалығ полызығ 998 муң салковайға тиңнелген. Аның ох ӱчӱн кӱресті пастапчатхан олғаннарға Ағбанда орныхчатхан Іскеркі Сибирьдегі компанияның спорт ӧргізінде устарын чітідіп аларға пазох оңдай пирілді. Кӧбізі килче мында 20-ге азыра пала, тоғыс класста ӱгренчеткен палалар. Олар мынаң мындары, ноға аалдаң. Аалда чон кӧмес арарах чуртапча. Оларның ахча кирегінең, чуртас кирегі кӧмес сидік арах городтеңер. И хайдағ районнардаң, Таштып районнаң, паза Асхыс районнаң, Алтай районнаң олғаннар. Хайдағ палалар олар? Ол палалар иң не пастағызын кӱреске чӧрчелер, греко-римский кӱреске. Аалдағы чуртастың сидік оңдайларына кір парған палаларны пеер таллағ оңдайынаң чыыпчалар. Олар иң пастап пик хылыхтығ поларға, кӱреске хынарға паза чахсы ӱгренерге киректер. Іскеркі Сибирьдегі компанияның спорт ӧргізінде 22 кӱресчі чуртаҷаң, азыранҷаң паза пос тусты тузалығ иртірҷең чахсы оңдайлар тӧстел парғаннар. Мында марығларға чыл тооза тимненерге чарир. Иди ирткен чылда олғаннарға мастер-класс иртірерге грек-рим кӱрезінҷе кӧп хати Олимп чемпионы полған Александр Карелин дее хығыртылған. Хызылчардағы саблығ тренер Владимир Покояков пілістерінең ӱлезерге пеер ӧмезінең хада чыл сай кил парча. Пӱӱл пастағы сборларны олох иртірген. Ағаа пу киректе чахсы хабазығны сағам аның холында устарын чітчеткен Хакасиядағы кӱресчілер Россия чемпионадында хола сыйыхтарға турысхан Гаврил Анжигановнаң Тимур Чепчигашев пиргеннер. Амғы туста хайдағ-да олғаннарға или кӱреснең айғасчатханнарға, ол прайзы даа спортнаң айғасчатханнарға ахчадаң сидік арах полча. Сборлар иртірерге, соревнованиеларға чӧрерге, хайди тирге, чахсы тимненерге. Олар пу гранттың кӱзін или аны толдырза, ол хайдағ-да орта полар. Паза чоохтирға кирек, пу грантты ведь, мындағ гранттарды кӱресте ле нимес, пасха даа чирде кирілче, наукада. Хакасияның кӱрес федерациязы таллағ иртіп алған олғаннарны хайиинаң поспин паза оларға чахсы тимненіс пиріп, Олимп резерві училищезінзер киріп, ортымах ӱгредіг пирерге кӱстенче. Иди чуртастың сидік оңдайларына кір парған палаларға турыстығ ӱгредіг алып, пілістерін вузтарда алғыдарға, школаларда физкультура ӱгретчілері поларға паза тренер тоғызында істенерге чол азылча. Альберт Кулумаев, Владислав Пустовойт, хабарларға.